Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli. Mousum thánda óiye, ehón thándar mousum loi asé, gat tobiyot durust óiye nái, bicí maincóttu gat ocúk, hañcáni, thándi, gat zor endilla eriya. Zedún báiyainottú, maiyafuain, morotfuain, báiyain, boinain, murubbi ókkol gat ocúk óiye, bekkúnore Allah cífa douk, incállah, biiznillah. Te nizor hálot endilla mikká. Te yiántu ekkán hóbor zendán mui icára diyum, breaking news hoiyóre publish goijjé. Uottí gom zin hoóde headline or maze leké de, Ngapli hoóde ekkán cóor. Ngapli hoilé Tandui elakar maze, Rohingya zubanot hoilé Sanda. Sanda elakar Ngapli cóoror elakar Lingta hoóde ekkán fara. Ngapli hoilé bura buri maincé siníba. Rohingya zomanar maze Maungdaw bosti zomattú de asé Rohingyar fuain ó nil alagari training dibálla. Ngapli Cuiwadong hoiyóre ekkán zagar nam. Ngapli cóoror Cuiwadong hoóde ekkán zaga. Zará giyé tará siníbo. Sandar maze eri. Ei Ngapli cóoror elaka Lingta hoóde ekkán fara buli. Yiánor maze military hókumote de asé hawai hamla gorí bum maze de ere. Iyóta hoóde decóitta public manúic buli tin zonottún aró hom noóibo moijjé. Só zon gáil óiye, en hoiyóre gom zin hoóde headline or maze lekí. Nicottú leké de tarík óilde 29 tarík Disembor 2025. Nicottú leké de Arkanor Tandui Miyo hoóde Sanda cóoror elakar, Ngapli hoóde Ngapli cóoror elakar, Lingta hoóde ekkán fara. Yiánor maze military hókumote de asé aijja Disemboror 29 taríkor din raitor 8 baze de tunor maze hawai hamla goijjé. Hawai hamla goríyore de asé duwá bom maijjé buli, duwá bom, iín uggúa bom, 500 pound ola bom. Buijjó né? 500 pound ola bom duwá maijjé, en hoiyóre e elakar decóitta maincé midiyare hoiyé en. Yián nicottú leké de military hókumote de asé ziín bom maijjé, bom hín buli uggúa zai foijjé de hoçé borofor factory dáke. Hé elakar, hé farar borofor factory dáke zaiyóre uggúa foijjé, ar uggúa borofor factoryr fosín dhákottú zaiyóre foijjé. Tin fuçonor zoriya public manúic tin zonottún aró, mane tin zon mara giyé, só zon gáil óiye en hoiyóre, eriyar maincé hoiyé en hoódde eriya. Te nicottú leké de zodi honikkattú hóbor attei sei fúnte mone hoilé, mukammal hóbor fúnte mone hoilé, eçé link di yiántu gólile, onora eçé góli sailé fúni fariba, buzí fariba, en hoódde eriya. Te buzá zadde de asé, Sanda elakar maze yó military hókumote de asé hawai hamla ókkol goijjé. Te ehón fura Arkanor maze military hókumote de asé ek dhákottú bút gorér, ar ek dhákottú de asé hawai hamla gorí gorí bom marer de, de asé cóñço cóñço bom no. 500 pound ola bom marer de. Iín uggúa maille de asé gura elaka zoli zagói. Eilla bom marer de. Ar ek dhákottú bút gorér military. Bút gorér de eçé ki fura Arkanot gorí farer né? Mog bagi ókkole kobza goijjé de 14 wán cóoror maze honó bút gorí no farer. Aikkap, Kepuru, Maung hoóde ekkán cóor, e tinnán cóor baki asé military hókumotor tole. E tinnán cóor maze gorér de eriya. Arekkán hóbor maze uçí aiccé eçé, yiánor maze de asé, Aikkapor maze bút goijjé de eçé, ó Goruda Dujja Moinga de asé, hoçé giyé goi tar party. Yakai Usom party de asé, gom som, Moinga eçé bút ziti no fare Aikkapor. Buzón né? Yián arekkán hóbor hotá hoiddé. De ar uggúa ziba Shanghai committee r party accíl, íte yó ziti no fare. Buzón né? En hoiyóre de asé, hóbor ekkán mui uçí aiccé. Ek dhákottú military hókumote bút gorér na, ar dhákottú de asé endilla 500 pound ola bom ókkol marer de eriya. E ziín Rohingya ókkol asé, taralla dua goijjó basi ókkol. Tarare Allah hefazot gore fán. Kalla military maille yó Rohingya more de. E Mog bagi maille yó Rohingya more de. Saija tiki tiki mare de. Allah hefazot gore fán, kune dua goriba ji. Shukran. Te baade ziyán Maulana Kobir sábe hoór riya, Maulana Kobir sáb, tuáñre te koume hoddúr izzot gore de, hoddúr onor hotár uore biccác gore de, yián one yó zano. Kiyólla yar age hoilá de ehón añí hamle edda hotá loi borabor faniri. Yar age hoilá de añí dua goijjí biya ehón, uggúa maiyafuare keén keén goijjíla de yá. Yar uggúa goríbar baki asé de íba Miya Lainor zerfua. Te yar ehón Miya Lainor zerfuare dibo hoiyé né? Yián kiyólla Maulana sáb íbar hotáttu buzá zadde onore adde Nur Háfiz loi yián to hoddin zendilla óila. Alhamdulillah, yián cúkuriya, onora ek fatot boi bát háiyo, mosrahat gorór koumor babote, yián olla beca beci cúkuriya, hoddún mozlum koum, sógor faní fuzuli bolla kucíc gorór, yián Zodi ahál dile zeilla Molana sáb, Molana Fozol sáb hoiye, ahál dile goródde óile Allattú faiba. Zodi koumor bútor fosad, fitna, foicá hamaibar niyot, zeén niki Nur Háfeze hoiye, añára Bormar hókumote tabbi gorí fari, zeén gorí fari, fighter plane asé, 2000 fouj asé, Arkan tába mazé lofélaiyum, baade de asé, Arkanor mazé ziín faida óibo iín, cótkara 40% hókumotoré diyum, 60% añára loiyum, Arkanor mazé zos tákibo de íba hókumotot táibo de, fura añárar hókumotot solibo, iín ziín tin hoór giya, be hotá hoilé to lamba ói zaiboi. Eilla galbazi no fani diyar, galbazi kiyólla koum ibá endilla, endilla tete háite háite, zulum háite háite endilla social mediar mazé endilla uggúa gura dúnonor bacce yó buzí fare de Bormar hókumote Mog Borma miliyére añárar hodún jasus ókkol uddá hondilla gorí zulum gorí aiyér de fura koum iín buzí fare. Ella furikká zomanar loti añárar endilla Borma koum ibáye, oi hókumot ibáye dúka di aiyér de, dúka iínor mazé zeén ar no fore, endilla media báiyain, mastor Abu Maid sáb tará, Molana Atar Kamal sáb tará, aró oinno oinno báiyain beggúne koumoré seton gorí der. Ki hoiyí buijjó né? Kiyólla añárar dúka di aiyér de iín uá. Yá yó honó dúka ibát foribá né onora? Honó dúka ibát foijjó né? Kiyólla zibá Suhél Enghor Rengunottú aiccé, Ali Johar. Onorálla mocara hát gorí, eçé kessú Nur Háfez tarálla mocara hát gorí giyói. Ze Ali Johar eçé Saudi Arob aiyére, party ibá endilla de, endilla de, munafek de, eén hoi hoi, oñri fura dak diye de tola, eén hoó de re, oñri fura dak diye de. Koumor, Rohingya koumor bálai goitto, bálai goríbo de, Arkanor bútore hók loibo de, ibá iye zatte oñri fura dak diye, ubattú bordac no ór uá. Ali Johar hoó de ibattú. Te tuáñralla añí kessú mocara hát gorí Molana ókkolore biraiyére, unti giya Dil Mahamotore uddá biraiyére kessú Rohingya koumore zendilla beiccé, endilla beiccé to sáf deri. Endilla no fani ri. Buijjó né, kiyólla Rohingya koum ibá zulum háite háite endilla calak ói giyé de, onorar mukóttu leja ki neeler de, iín fura koume buzí fare. Buijjó né, ar dúka dibálla no saiyó né. Ze Ali Johare eçé aiyére furedde, furedde, ibá koum giya e party ibá endilla munafek de, endilla beiman de hoiyére, ziín tuáñrare buzái giyé ya. Zibáye oñri fura dak diye, íbar fúañti fúañti eçé aiyére ódode mocara hát zallo gorá fore tallóiyore gorí giyói. Ki hoiyí buijjó né? Iín ódode zibá Arkanor bútore Rohingya koumor hók loi dibálla sar, ítarar loi boi, ítarar loi mocara gorí, ek platformor mazé, platformor mazé aiyére Rohingya koumor hókkan loi di fare no, koumore dúka dibálla ar no saiyó. Boiçók boi, ikká boi, kiyá, uottú hoiyé de, kilifór mazé 18 minit, 7 sekend, yíanor mazé hoiyé de fúinno. Arkanor mazé átiyar doribálla giyé de, hók loibálla giyé hoi, mocara no gore, ikká no gore. Lekin añára ódode alem ókkolor izzot gorí, zeén niki Molana Wares sáb, nam dóijjiya, bicí layek, macállah, bicí añárar elakait uggúa bicí kimoti bái. Lekin ódode Rohingya koumor hókolla ham gorér. Ham gorér de honnúa, íba uggúa party loi ham gorér de. Zibá Arkanor bútore hók loi dibálla goille marer, aij foijjonto añárar hók no dile mari loiyum hoó de íba, zibá party asé íbar sáan no dóba. Zeén niki Molana Nobi Hosén sáb, íba yó ódode Arkanor hók loibálla Rohingya koumor musolman hókolla mate, mate de, lekin ódode íba ar uggúa partyre support goré. Arkanor zibá hók loi dibálla sar íbare support no goré. Te zetará support gorór, onora leader, activist ókkol uddá miliyére ARSAre fura dibálla sór, tuáñra uggúa party muntu tuliyére ham gorí faijjó né? No faro. Aijjó no fariba muntu. Kiyólla tuáñrar niyot hóraf. Rohingya koumore besiyére tuáñra bar mulukor sáti no, bar mulukor cánti tákon, Rohingya koumore besi tuáñra ekama belac hon, mani daháiyore solon. Rohingya koum, mozlum koumore daháiyore tuáñra bar mulukot cúndor gorí solon. Tuáñrar niyot yián de ótolla tuáñra kamiyab no ódde. Ki hoiyí buijjó né? Ótolla Rohingya koumore dúka iín ar dibálla no saiyó né. Zibá Arkanor bútore asé, íbar loi miliyére ham gorí fare no só. Zeén niki Suhél Enge hoór, Suhél Engottú 2000 fouj asé, eén goré, eén honó hamot no aibó. Kiyólla yar agó tuáñra koum beiccó de, Dil Mahamot tará endilla Mondur mazé di saiyé fuain, hodún fuain Mog bagiye fúrai félaiye, military hókumote fúrai félaiye, endilla Bosidongot di saiyé, hodún fuain fúrai félaiye. Lekin ARSAye zibá kélaisé, alhamdulillah, Allar hókum loi, Huzur Pak sallam torika loi, Rohingya koumor hók loi dibálla sar, ítarar siyasotor mazé aiyére ham goró, incállah hók faite bicí thaim no laibo. Zodi íbare bad diyére tuáñra uggúa tulibálla sóo diba, no fariba, no fariba. Kiyólla tuáñrar bútore ehélas nái. Ki hoiyí buijjó né? Ehélasor sáte ham goró, bútore ham gorí dibálla miliyére ham goró, íbare dúka basar de ikká tikká hoiyére, ziín se giya Ali Johare hoói giyói. Íba Rohingya koumor faida ófan goijjé de ótolla, faida ófan gorér de ótolla, íbare dúkabaz dahér de. Íbare dúkabaz banaiyére ar uggúa loi ham goríbo hoó de noó de hotá né. Koumore ar dúka dibálla no saiyó né, message lamba ói zargói. Allar waste, Allar waste Rohingya koum íbare no hañdaiyó ar sukor fani fusi loibálla só. Rohingya koumor hókkan faibálla hañsá hañsá aiccé. Tuáñra meherbani gorí Allar waste ziín elomdar báiyain asó, Rohingya koumor matát taj banaibó ehóno. Rohingya koume ziyán sar, 95% Rohingya koume ziyán sar, yíanor mazé zodi aññí ham goródde óile, incállah Allar modot loiyére hókkan faite bicí thaim no laibo. Koumore dúkabazi ar, zeén niki Molana Fozol sáfe hoóra, tuáñra yó hoór, Hotóttor alom ókkole endilla zibá party gorér ibáre muúntu aníbolla bóli ar uggúare furaibólla saiyó, incáallah honódin nofaribá. Ibá Ruáingga koumor gámor fuçár foicá, Ruáingga koume mehénnot gorédde Arkanor azadi, Arkan añára uggúa koum añáráre zulúm gorédde hétolla añára honíkkare zulúm goróiya no, añára honíkkare maróiya no, añára uggúa koum Arkanor bútore añára milizuli tákoiya hoi, ziín añáráre maittá óiyer añára tarár loi mukabala gorídde. Íba ín ze tará gorér Arkanor bútore ítarar fúañti sáñt diyére ham goró, incáallah hók faite thaim no laibó. Bes, lamba ói giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.